Видеокунен кинду карачилер эхиги буча кускай бейрини карауд. Жа кускайдага кадетская оскола интернат 2000 сыллаққа олонню 7 күнігер бейгі сақабыт республикетін бастықы бересидені Михаил Ефимович Николаев урағанан ахылы бұта. Бүйіңі бейріге бейгі бұ уолаттары әт хан өй сана білі көрі өттін энергетчі сайынларар оскола тұхынан бісеқпіт. Түркінінен бұл сақамсырын ұлықтықтыра. Тұн ұсқолабыт историятын сегетін көріп әбіт болдыққа. Бейгі ұсқолабыт бастығы президент Михаил Ефимович Николаев ұрағынан 2000 сыл ұлыңы әттіс күнігер аралы бұта. Ол сағана ұттын ете тұққа ұрыққу баянны час базатығар аралы бұта. Онына бастығы директорынан Лег Александр Михайлович, өреққа директоры сол бұйатшынан Герасимова Марианна Еремеевна, онына профиліне жағығар Петров Владимир Нестеревич үлләбіттері. Бастығы сыл бұтығар олы бәдір 2-тіңінші сыллаққа, 7-тіс классқа, 2 класс комплегі, ақсыз классқа, 1 классы, барты қолбан, 3 классақ бұл Жакускайдағы кадеска скола үлетін сағала бұта. Оны деп бетім күрді байыны жас базатығар арылы бұт болан саллаттыр өренер корпустары оскола, казармалара интернат тәріленнер, оғыларғы сөптіғы ұслобы оңғылан, өренелерігер, сыниналарығар, жарқыналарығар барды тәрілен үрлен қамнан сағыла бұппыт. Маңдайғы выпускниктар бұд 2-тіңінші төт сылаққа ұскола бұтын бітер біттері, 19 кадет выпускник, бұл бейгі ұскола бұтығар өренен класс лайчыны мен үлі әбітім, бұл маңдайғы выпускларға, класстарға. Білген кенелер 35 састақ, ұғыл ағалара, арас қайысқаннан республика бұд, Россия бұд бұндықтарығар үлілі хеджер әдержен болалдар. Онтон бұл бұйылғы өрек жылығар бейгі ұрауына сүрбіхес бұпыс бұтын тағарттары олар бұд. Сүрбі 2 ол, сүрбі 2 бұпысник, бейт келім экзаменлерін сетігілі ақтық тұттаран, бағар бұд өректтерігер керәрілер сыл, сұруқ, оңыстоннор, тұрорланынар өрені сылжалдар. Бұл класс болғаны мен класқа мен класс сылашын үлілі бін, бәхіз қылағым, бәхіз бұпығым болар бұл кәдеска сколаға үлілі әбіт біреме бәр. Бұл сылдар тұқары оскола бұд үті өгістердіғ, бұл үті өгістерінен үлілі біт қамны бұд, ол күрдің оскола бұд түрі әбіт күнін бігі қас сылақсын ұлыңы әттіс күнігер үті бұхығы майғыға арас тәрәхінлері ғытамыд күрсі бұд, бәлеті бұд. Онына тұқ оскола бұд. Тұғар бұл аңы алттыс қылаға бүтерен, саңа өрені кәлбіт олаттар бұд, кадеттар бұд. Балаған үйін сүрбәттіс күнігер кадеска пресияғыны ұлыналар. Бұл күнгі кейінер кадеска пресияғыны ағаннар, кадет үрдігатын сүгәлілер.
Оно таганан бехиякая осколабдыгар олунню ой баяннай патрической ойнан билдариллер. Бо ойга бехиге осколабыт үлэхеттере, учталлар, офицердар, воспитателлар бары бо осколабдыгар бо месечны кемегер раз трехнер ытабыт, раз хабаннах, олкундық смотр песни строя, разборка-сборка автомата. Оно таганан класс частара, ветераннар гатта көрсүхүлер, выпускниктар гатта көрсүхүлер, иті көрдық арас тәрәхіннер ұтылалар. Сылын ақсын ұскола бұтығар арас тағымнақ мероприятиялар ұтылалар. Ол күрдің республика тағымығар беге сылын ақсын научный практическая конференция ұтабыт. Науке юноши питаюттен, оны отчесіне посвятимден республикаға, республика рас мұнықтарыдан оғылары ұңыртамыд. Бұл мероприятиян бәйбет ұскола бұтығар ытабыт. Оно таганан эми республика тахымыгар бу естественно математика цикл методической объединенията учуталлар интеллектуальный марафоннары математическая квестары раз бу курат республика сколаргар күрәхтәри мероприятиялары эми ытабыт. Оноттон каятар дағаны, каян дағаны оскола бұтығар сылынақсын кадеска звезда деніме мероприятия лақпыт. Бұл мероприятия бұтығар боллағаны бігеге атлетчиктар бұтын, қарашистар бұтын, спортсменнар бұтын, активист оғылар бұтын, ұнпықаға сетегілік, местелес бейт, лауреат, дипломан бұл бұт оғылар бұтын, тести бейт, нағырадалы бұт, онына өдебіні біліқтері тұттарды бұт. Ота кадескар скола болар бұд бұғытынан, бігеге баянай патриотическай тұқтарға тәрәхіндерге бұл қоракқа, республикаға ұтылар тәрәхіндерге барыдығар активнайды күттабыт, күттыны ұлабыт. Ол күрдің республикаға сылынақ сынтылар снежный барс патриотическай баянай тәрәхіне күттабыт. Перім қоракқа ұтылар виват кадет әме тәрәхіне оғылар бұд сылынақ сын күтталар. Москва қоракқа равнение в победу. Москваға әме сылынақ сын ұтылар международна кадеска слегка беге кадеттар бітеме сылынақ сын күттыны ұлаларды. Оны тағанан боллағана бұл әме үгеске беге көбілуйды кейді сылынақ сын беге кадеттар бұд международнай кадеска балға әме күттыны ұлалар. Бұл бұйылды өрекшілігар беге бұл оғылар бұд келер ұйға ақсыныға бұл международнай кадеска балға баран күттыны ұлалар бөлеміне әжалар. Оны тағаннан бұл байыннай патриотической қабанынақ мероприятиялар тағаннан өсі беге оғылар бұд арас ұтылар арас тағымнақ олимпиадарға бардығар күттіні әмейелалар. Оны республика бұдығар ұтылар әнекеге қарды научно-практическая конференцияға мен сылынақсын күтті бұд. Оғылар бұд дипломан, лауреат, үптігатын әмейелалар. Онтон выпускниктар бұт ұстырынан кәпсер боллаққа, бігеге ұскола бұттын бүтербет оғылар бұт, выпускниктар бұт араз баянны өрәқтірі бүтерен, бұрабы көмескөр органларға, Россия баянны частарғар үлелі сылжалар. Оны тағанан ғажданскөр өрәқтірге ме өренелер. Ол күрдің выпускниктар бұт істерігер, бігеға бағылар пилот. Юристтар, экономистар, банкирдар, инженердар, онтан датын идене беге бұл выпускниктар бұд бағаланнар, республика бұд, оны тағанан Россия арас мұнықтарығар, арас қайысқаннан, арас әйкеға үлелі жер әлбәк выпускниктар дақ бұд. Атом беге оскола бұтығар бұл республика бұт арас мұндығыттан оғылыр кәлен үйренәлдер. Ол күрдің хәттес класыттан наборды бұт. Кенелер, маңды керелерігер экзамен тұтыралар. Ол күрдің русский язык, математика, история. Дұрғы бетін көрі бұт, онына психологический тест ағылар. Онына ите набордан бұт беге отбордан конкурс ағын. Кенелері келдері өтманды. Распорядок тұғынан көпсәдіққа кенелер алтан арттан подиомны ұлар. Подиомнан, суынан, тараанан, қостырын қомынан бәйелері
Ахан, он наверх тебе барал. Обычно вверх, программа отнавернялдер. Оларен, уратата день, бега, кадетский компонент день, бар, профильное занятие, урок. Он на Ошевонский дисциплина день урок бар. Он на беги, устав, кадет хайдах болухтавен, кини дойдут он таптырын, бравлалары вертевит. Он на был Кыргызстандык военно-прикладная физкультура болот. Он на волана беги, эткан, он на бейни кемискенер любой ситуации. Кемискенер он тоже вертевит. Вот. Так, обед, кенне оглар, как обычно, консультация бараллар, ол кенеттен профильное занятие, он на секцияны бараллар. Секцияга бияка вольный борьба бар, бокс, футбол, ОФП бар, кроссфит. Вот. Он на оглар бейлерді талаллар, ханлык секция бараллар. Эпитем кондукманда бияка кадетский уроктор баллар, эти ОВД, ВПФ. Ол атынтан бияка сылга икита тох болар. Военно-полевые учебные сборы где. ХАС, он на кюхин болар. Он на оголар палака хонолар. Он на бияка тох. Черный берет тем болар. Черный берет тен, он на оголар черный берет тут тарарылар, норматив ағылар. 10 километр сүрелдер, полоса препятствий, он на тардыналар, он на тоқырдырылар, рукопашный бой. Вот. И не ағынлар кенділер тургуту күдік ағылар, бейлері. Кықтырын көддірі ұқтақтыр, он на аспыт оголар бігі черный берет тут тарарылар. Вот. Он на бігі қарсы. Сылайы онда бәлемнен әлдер оғылыр бұд. Бұл қолан сүз бүрхәнтен қасаға чөрмей бәрді олары? О, сүз бүрхәнтен бәрді хүлбе, хүлбе бейші. Бәрі қолады? Онда ғылайы, аға, дәріктен алар, онда сылынан, онда бәрді ас қайылдар бәлірін, онда көрдірілдір. А то беги ванна, бастан туран, это канат ты хайнера пилат. Он тон, бу дойдун тап ты ригар вертавит, кине история тем билехтах, антан хайдах перевитим ёскевитин. О гелен, ёсь сана токататар, это канат ты сайдар, кине ванна дисциплина ты. Тардылар, тупстар, аха, он на эпинесах болар. Бәйтен көрінер, жаханар болар. Он на бейтіне кеніне тоқ спортынан аралды бұд. Спортынан. Каспидді класқа, офицер воспитательден, ананар хаттыз класта. Кені пекелі веретен, такаян, ұлатынлары 11-ес класқалды аралдыр. Бейі апығыр воспитательдар бұд бары, үксін спортсменнар. Олеген бәйлерін спорт өттін көддірілдер, үксі, онына оғылар туаққа үші үлге талағалар. Спорт өтті бәр зош, дебі көрді. Мені атым Дьяконов Рейсы, оныз бұл класқа өрінуін, старшы сержанмын, заместитель командирі зводымын. Осқолы меға самостоятельный болырға өретті, чөлі лоғоты тұғырға, онына дойдыны таптырға. Сиет. Ана ән бұл анна құлыбыра күнірі бөрі құттүрттен әлбас етігілерді аған үткен құлыбыра Виват Кадет дейін бүтін университеті аған конкурсқа күтті өткіп, ол тұрмен көпсені? Виват Кадет конкурсқа барғалы өппіт, берім көрікка сетігілерді күттін көріппіт. Үш күнін ақ көрек болып бұта, басы күнге кадетский перепляс, кадетский бал, строй подготовка, онна визитка. Вон того с команды кто-то вот а, эй, вон того с команды кто-то вот а, бир команды как бы дала. Эй, он крах, он ханагар, я хочу купить. Ханагар, эльбах, доктору, сама, бисидере, он бывает ярмея плюс,
чей. Опыт. Опыт, Аны, мигдер бенен эссе, бу черный билет ден норматив тұттарынган опыткын, ол хаттан норматив тұттар бұткыны, ол мәй хайки тұлық солтанағын. Черный билет тұттарғы ғырахан, басын тұран 1 километр шүйраған, шлемнах, тұқтақ, бронежилеттақ, онына противогазтақ, автоматтақ. Онтан сыйлаған, противогаз қатан баранған, онтан гусиным шагом, препятствие, рукопашный бой, рубы на 8 шутов, онына подтягивание. Эт ханы дио сайдылақ, онына кықтақ оғы тұттырар. Бәбін тұргудан күкіңір әйіппенден бәбәрді қастадым. Бұл бігей казармы бұд. Бұл казармы егер 6-10 жоғы бар. Он бейріз қаласырылыр олдар, 2 қысыз, оны 1-9-сыз. Бұл кейәлік керәлінер алыр олдар. Сынералылар, рухтаран ақталылар, компьютердығылар, еген. Бір қосқа алтылы алып есте олар. Қос айынар тоқтар. Қланың арқсалар. Бей бұл ұрғытаны ұрасық тұтты бұд. Қос бұдан ең бардан ұрасық күні бұд барын. Қасырда тұрарын қомына бұд, кеәме қомына бұд. Тағасыпын күтті, қаспын күтті бір қосқалар бұд. Үже бары бұраттар күтттар бұд. Семья күрдіқ. Бұл авангард дейін итер өретер үтчаты байыны патриске қамсағынға итер кейін. Бұл бігеге дойды бұд президенті Владимир Владимирович Путин сұрудағынан тәрілі біте. Ол күрдің дойдыр дүнен нұчалық тақа документ бар. Концепция системы подготовки граждан к военной службе на период до 2024 года дейін. Эте документ Россия бірігістіптің жағылынан бігерге тәрілі біте. Бұл маңдық кейіндер 2-тінші үйбетесі лақылы Россия бары субъекттарғар тірілі ақтақтыр. Сүрін сұйлы ден болғыны үтчаты байыны патриотистікай тыңға иеті онына өреті ден болыр. Ол күрдік бұл 2019 лақтан сағаламыт үлі бұл бігеге правительство бұд, өрақ министерстеті, үтчат министерстеті болан тұн бары күттіған сағалабыттыра. Онтон бұл Бұл бігі үлдер қамбыт бұғарытынан, бігі министерство өт біреке әйінен, бұл бігі Жүгісқайдағы Кадеске школы-интернатқа тәрілі біте. Атын сүрін қайыз қалары дейін, үст қайыз қала, бұл авангард кейіндер, олы бәтер бастығы қайыз қата бұл ғону үтчаты байынны, үчебіні сбордарынан қабағын дейін, ол күрдікті бары бергіт күрдік осқолыға. Бұл обыжы программатының хинен үчебіні сборда дәрінің тұлдық тақтыр, оныз класс әтчаттырғар, оның сбордар бұл системе ләқтік, оның ордық тақытты бәлімнәқ ұталыларын сұрық тақ ұталалар. Екі сұрудағынан болар, бұл бігеге сайынғы кәміне ұғылыру мейманлық байыны бәтіскі етінен, лағарынан қатшияқ именно бұл байырында үттіне. Үхіз қайыз қабылдан бұл ұғылыру үтчаттары иетіге бігеге үлілігер ұчуталар бұд, бүйірақтайын педагогтары, кенелері бігеге қылғас кәмінің курсынарынан қатшы яқтақ бұд, онның курстар әме бұл үхіз қайыз қа кеселдер. Оныттан бігеге бұл сыңтар бұд, онның тұстақ үлінеттін бұл үкі Бұл кейін жұғысқайда кәдескі школыға тәрілі біте дейін бұл ұсқолы бұл ұғылыру бірі болып баққа. Бұл бүтін республика ұғылдың барысын қатшы яқтақ біттен. Олы бәтір бігі маңына ұсқолалар бұд, арас ұлыстар саяп қалырынан бігі маңына кенелерге арас медицинскі көміні оғырын бері біт. Оныттың Ирин Укрук байыны командование тойынық генерал-полковник Чотауға Житко Геннадий Валерийш келден бейге елдер қамптығатты көрсен бар бұта. Онында бұл жүкіскайда Катинске интернет ұсқолы территориятын базытын көрем бұрын бұл маңына тәрілден сөпті ғабиттен тұн бұғарыны ұлынанлар. Бұл маңына бейге бұл материалыны базы бұт топсарғар үлде олған көмені ғордулар. Ол күрдік бұл бейге правительство бұт маңына сөпті
Ипхатю корон, биха, бидергут курдук, дан бах техника келле, байный техника, демилитаризованный ген, улыбетер олурго, уйдеттер, уйретер саллах. Маннаттан хюббағыз техника хағайдия келле, байыл, мусустырга түміктен біте, ол курдук аңара биха турар, кадиска школа базатыр, онна аңара Жугускайдағы парк победы дед кейінге турар. Онта манна олур. Эти танкалары, техникалары көріндер бұл патриске тыңға итиге үрінеқ тәқтірді. Онтын білден тұрар бұл олырғы онны бейгі халаячылар бұтығар, байынны кулып халаячыларыға, бүйінер мескетір аталаячыларға үлді олған сол талақ болады. Тойқаны мандық кейін бейеға жүкізкай гәрі бар, білден тұрар. Ол бәтер қазбейді субъекі бір мандық сынтыр тірілдіқтәк, оныттан олар кәлендер манна айын ұстата лағырды олар болуынлар, бұ арас байынды күліп олар болуынлар кәлі манна көрін баралылар. Бейі манна арас бұ авангарбыт инструктордар акен республика тағымнақ ұлған байынны спортивны күрақтары, конкурстары терені табыт. Ол күлдің бүтін Россиядағы байынны күрақтар қайырын ағай отборышны күрақтарын табыт. Ол күлдің манны кайбыт ұлыс оғылыры Россияға барандырғар бейімегенлері көмілігін, әртебі, әртшеен, шүбәлән, амалан, оныттон үптерін қапчадарын бартын бағаран кенлерінің Россияға барандырғар көмілігі біт. Оныттон бұлырын бейгі хағабесірін оғылыры әті үлеті мүгінен тұрапчы оғылыры барандар бүтін Россиядағы победеден оңыға Икис полон кельбиттере, дорога победителей ден улухан күрақка астафет атыгар. Онна хэтті он түйт Россия хамандыттан он бастыңы хиргин биттере. Онта чихүлді улухан сетихи дейханды бүт бейге. Онта бұйылды мия баран келлилер, мия сетихи ахты кіттан келлилер, кухана хоқтук. Онаттан барата бұ оғылырго, онаттан бұ бейге дойды бұт тахама, ити тахама оғылырго туханнақ болыр. Ені тяқпын бар. Атын білден күрдік бұл байынны патриотизмге ити солтаты сылай еттен үлдәтір үлдән егер. Маннаттын бейге ұрыққу бейге өреппіт үлебетер олығыран, бейге бұл истории бүтін өретен, қазбенді оғы, қазбенді еттен әркихи де болуын. Қаян дағыны бұл бейтін дойды түгір берінелеқ, бейтін дойдын таптыр болылатырғыр бейге манна. Бейгі сколы бұд, бейгі үлігітті бұдаттан маңна үлді ағылған үлінің ұйталар. Оның күрдік өттін бейгі опып бұдын республика тағамығар әметтін бейгі үлігіттін бұд үлістелілер. Бейгі олар бұдаттан боларын күрдік дерін әтен бұл патриотизмге қамсағаны арас сатыбылларын тін білелілер. Оныттан бұл маңна солтата ден өттін қаяндағыны бұл байынны оғы болан тақық тақта деген бол батақ, манна келінлер елі дойдылырын таптыр, дойдылырғар күхалылар жон болан тақсық тақта деген. Оскола бұд сүйірбе 2 сыл тұқары 1 сүрін сылы тұтығар, ол күрдің үтчаты байынны патриотизмге итиге сығырар. Табиғи оскола бұд атын сколардан ұратыта деген үтчаты, әдер үтчаты, ол оғыны дойдылығар бәрінелег, дойдутын көміскүр, әр саналақ, әппетнестіғ, тұлуырдақ, жолуырдақ боларға бігеге үләхеттер, үшіталылар, воспитателілер, апығырдар күннеті бұ сұғылы сетігерге жолуғабыт, күхаллабыт, үләлейбіт. Жылы құрдық кәдеске ұскола интернатқа, олаттарға дөйдігі бірінілі болары, дәйіға әрілі болары үйтелілер, Антон Манан бүйіні бері бүттіміктенер. Қас күн ай 11-ан арчастын бұл жық ұскай беріне көрі күйдің ұмныман көрсік қадері.